Salo noko Roari reels kal·a salanti, sena pana dangdikna gualpila changanti. Segipade gitchie sokbaenga nokona. Jikgipade reels kal·na ong·katangaha ramaona. Degipako man·gija photo ka·jok mobile-o, I am single inesa upload ka·jok FB-o. Salsa reels kal·jaode gisik su ong·jana. MB bon·changjokode panterangko ropana. Na·ba ropatangengine. Kal·jaode gisik su ong·jana. MB bon·changjokode panterangko ropana. Rektik. Panterangni MB chipatako angade changsimangba jakkale nikkuja mekana. Ua, sakobarangsa angade an·tangni jonggipa dakgiparangkosa neknekenga, teng·at gita dakgipako. Ua, R Mrong Rohit gita dakgiparangkosa. Aro sawachim, o, marakrangsa dakgiparangkosa, adakgiparangkosa angade MB-naba nekneke dongengamo, panterangkode, jatjut. Ade neknekja. Aro degipako photo man·chape ka·jaengana. Uarangde abian ong·na nangaro. Sawa abi ma·siataibejok, bimingkode mention ka·atjawa. Agreangahamo tol·an salsa reels kal·jaode gisik sukan ong·janaba time donesa ka·paenga. Da·na anga reels-koba indiba sabarangde nike kal·engnaba donga. Sawa na·song sena pana dangdikpilgija reels kal·enga ramachi katange, ha? Ia angni video-ko nikengakonba, da·ode ma·sibejok. Dike daknabejok. Dike daknabeha, ma·sijok. Indakemna da·alni video de iasani, senggipa sakantikon mitela aro changgipin video namgipa video-rangko ra·bataigen.